Наталья Михалева «Сайа көмүлүөк иннигэр» Соҕотох олоробун. Өйбөр оҥорон көрөр көмүлүөк оһоҕум күөх төлөнүн сырдыгар. Санаабар саҕыллар санньыар уокка сырана кыламныыр, ыҥырар кыһыл кыымы манаһа. Мин кимминий? Ханнык хаарыан дойдум халыан ууларыттан сиик ылан силис тардыммытым, хамсыыр хааннаммытым, хара харахтаммытым буолуой? Мин кимминий? Ханна устар хаҥыл олох хаарбахтыытыгар хатаастыбытым, туохха тиэрдэр туманаартык тоҥуй суолун тутуспутум буолуой? Мин иннибэр харах уута буолан харааста устар хаарын өрүһүм хара уулара. Сыаната биллибэт сыа Бүлүү аатырбыт, холооно биллибэт хоргун Бүлүү дэппит, күндү өрүһүм күүһүлэнэн, куппар-сүрбэр кутурҕан буолан кутуллар, ааспат аһыы абаран-сатаран айманар. Араҥастаммыт алтан уҥуохтара амырыыннаах дэлби тэбииттэн алдьархайдаах ардах буолан аан дайдыбар саккыраабыт, көтөҕүллүбүт көмүс уҥуохтара көмүскэстээх күндү буордарыттан кир хох курдук күрдьүллүбүт. Мин өйдөөбөт өбүгэлэрим, мин санаабат сахтарбыттан иитиллибит ийэ буор иһирэхтээх дииллэрэ, төрөөбүттээх төрүт сир төлөбүрдээх дииллэрэ, айыллыбыт аан дойду харысхаллаах дииллэрэ. Аар тайҕам, алаас дойдум, халыҥ баайдаах хампа күөҕүм. Бырастыы гыныҥ дуу, эккэлии эҕэрдэйэрбит, эйэргии эрэнэ кэтээбит кэнэн киэппитин, кыараҕас ыырбытын, кыра ычабытын. Хайа эрэ тилэх хампы тэпсэн ааһарын, хайа эрэ куртах хара буордуун хааланарын халты көрөр хараҥа буруйбутун. Бүгүҥҥү арааннаах булкуур суол, бүгүҥҥү арааннаах булкуур суол мин муҥур санаабын муннарда, мин тоҥуй толкуйбун бутуйда. Ыраламмыт ыраас ыйдаҥабын, ыҥыраммын ытамньыйа, умсугуйбут уот сулустарым тоҥ суолларын туоһулаһа мин олордум, өйбөр оҥорон көрөр көмүлүөк оһоҕум күөх төлөнүн сырдыгар уйан хааммын хамсатан уһун суһуохпун ыһан Хомуһунна хомус тылы хоҥкуната туойбут киһи илбиригэстээх илбис тылын иэйэн куойан эппит киһи Харбыалаһан халаатаспыт хара суордар үөрдэрэ хааннаах хара кырыыска хам туойуллуо этилэр. Өрүскэлээн өрүкүспүт өлүү сүтэр үөллэрэ өһүллүбэт өскө сааска үтэйиллэ этилэр. Урааҥхайдыы уруй тускул. Уйан хатан кутум-сүрүм, улугуттан уһуктаҥҥын, түлүктүүн үтэйэҥҥин, үрүҥ айыы былаайаҕын үстөрө быраҕаҥҥын, төлкө түөрэх түһэриниий, түһүлгэтэ төрүттэһиий. Умуллубут уот буолан умнуллума ох тылым, күлүгүрбүт күн буолан өлбөөрүмэ өҥ тыыным. Көй кыымынан ыһыахтыыр көмүлүөк оһоҕум үс бараа хара күлүгэр үҥэн-сүктэн олорон көҥүл өйбүн көччүттүм, көмүс кэмитиэтэттим. Мин Олоҥходобун тойуга доллоһуйа кутулларын дьоллонон истибэтэх аныгы саха. Мин кыталык кыҥкына сырыата кыыс сүрэхпин кынаттаан үөрдүбэтэх кэлиҥҥи саха кэхтибит кэнчээритэ.